Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 25 tarík September 2024. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor toiyari Rohingyar mamala hól goríbar kucíc. Israilor Lebanonor hámla, cót maincór moot. Bangladecór doriya farabar kucíc, dazan Rohingyar moot. Kuwador elan, Bormar militari háwai jáhaz lorai tel bon goríbar. Indiyar hókumotor boithókot dawot Mog bagir dhái NUG, KIA re. Arkan State-or militari kaunsilor duara Rohingya zulumor biyaramor mukabela. Pope Francisor aros, Daw Aung San Suu Kyi re zelottún eri dibar. Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunus Amerikanot sófor goijjé de íbar modé UNGA, United Nations General Assembly boithókor modé mumbikka héndilla Arkanor bútore soledde Rohingyar mamalaré de Bangladecór bútore duk fadde héndilla Rohingyar mamalaré duniyar torfóttun miliyana hól gorí modot gorí zaibolla buli mocora gorí zaibo buliyó Doctor Muhammad Yunusor hókumotor Foreign Ministry Mister Hussainor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóna Amerikar President Joe Bidenor torfóttun Bangladecór toitta hókumotore cántir torof dimokrasi de decóre torki gorónot modot gorí zaibar asé buliyó Amerikanor hókumotor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóna. Héndilla Bormar de Bangladecór bútore de Rohingyar mamalaré hól goríbolla buli becabeci kucícot tákibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Dhaka US report. Israilor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumotor torfóttun Hezbollah loi lorai soledde íbar modé Israilor torfóttun héndilla Lebanonor decóttar uore plane loi bumbari hámla goijjé de íbar modé 600 hañsé foijjonto Lebanonor decóttar moot óiyena, héndilla 2000 hañsé foijjonto decóttar becabeci zan zagói de héndilla luksánor gáli óiye buliyó Lebanonor hókumotor Health Minister Firasor torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé de yíanor fúañtiyóna. Héndilla Folostin Gaza sistem loiyena mumbikka Israil Lebanonor modé hámla ókkol gorédde íbat decóitta ókkolor uore zan zagói de yíanor fúañtiyóna becabeci górbari bilding ókkolor luksán ói aiyé de yíanor modé ferecanir mukabela gorá forer buliyó Lebanonor hókumotor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóna. Mumbikka Hezbollaré yó Hamasor torika loi hótom gorí zaibolla toiyarit loibo buliyó Israilor Prime Minister torfóttun elan goijjé. Yían óiye de Israil report. Myanmar Arkan State Maungdaw cóoror bútottún nizor zanoré basaibolla buli Bormar zalem bagir dhái ókkolor lorai zoriya Bangladecót aái nizor zanoré fana loibolla kucíc goijjíl de héndilla Rohingya dazanor uore foijjonto Bangladecór Teknaf doriya faraibót kucíc goríbar cómot bot dhufiyena 10 zonor uore foijjonto Rohingyar moot óiyena becabeci Rohingya ókkol tuwai lot no fadde yíanor uore Rohingyar familir torfóttun ferecanir sáñte Arkan Times or modé report goijjé. Héndilla doriya faraibót kucíc gorér thaimor modé Rohingyar mastor Zalal Hódi híbar famili só aij foijjonto tuwai lot no fadde yíanor uore ar híballa dua goríbolla de ziín doriyar modé dhufi mori giyói hítarar lac aijjó tuwai no fadde yíanor fúañtiyóna. Héndilla becabeci Rohingya ókkol Teknaf doriya faraibót modé zan ókkol hári zar goijjé yíanot Rohingya ókkol becabeci dhorodde ferecani hálotor mukabela gorá foredde yíanor fúañtiyóna. Ar sáidor modé Arkan State Maungdaw cóoror de Butidongor de hótoruwán cóoror bútore Rohingya ókkol hána fina loi táka loi beci duk far buliyó hoiyé. Yían óiye de RFA Myanmar report. Myanmar Military Councilor torfóttun 2021ot poweroré adamabazi gorí, kop gorí, decóttar uore zulum ókkol gorí aiyé de híinoré zoldi bon goríbolla de ASEANor fañssán corot loi Bormar mamalaré hól gorí zaibolla buli Quad buli hoi sairgán dec miliyóna elan goijjé dé éçe bútore Amerikar President Joe Biden edde Japanor Prime Minister Kishida edde, héndilla Australiar Prime Minister Albanese edde Indian Prime Minister Modi torfóttu yó elan goijjé. Héndilla aró fúañtiyóna military councilor uore hawai jaházot tel edde héndilla larar saman ókkol no foóñsaibálla hoiyé dé híyanor fúañtiyóna Bormar bútore sóiyi democracy decóittaye saádde héndilla boni aibólla de ASEANor corotor uore ham gorí zaibolla buli Quador torfóttun aros goijjé dé híyanor fúañtiyóna kún hárabe zulum gorédde híinoré bon gorí decóitta ókkolor uore modot gorí zaibolla yó hoiyé. Yián óiye dé Quad report. Indian Prime Minister Modir hókumotor Foreign Minister Doctor Jaishankaror torfóttun Myanmar Arakan Stateor bútore Mog bagi dhái AA de KIA héndilla NUGr hókumotoré Indiar rajdán New Delhir modé Federal Democracy kanunor uore boithókot mocora gorí zaibolla buli dhái tinúare Indiar rajdánor modé boithókot mocora gorí zaibolla buli Indiar hókumotor torfóttun taráre dawot diyé. Ar híbar modé Arakan Stateor bútore larái soledde hálot loiyóna héndilla democracy de Indiar loi taallukot rakí Mog bagi dhái loi mumikká ham gorí zaibo de híyanor fúañtiyóna héndilla National Unity Government of Myanmar, NUGr hókumotoré yó boithókot dawot diyé dé híbar modé KIAr fúañtiyóna mocora gorí zaibo de híyanor fúañti Bormar bútore hátiyar dóijje dhái ókkolor bútore milamici gorí cánti boni aibólla Indiaye modot gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Indiar report. Myanmar Arakan State Pauktaw hoóde cóor híyanor modé IDP kemor bútore asé dé Rohingyalla honó NGO, honó insaniyotor modot goríya notónor zoriya doriyar modé mas saiyóna nizor fet falibálla kucíc gorédde héndilla Rohingya 17 zonoré Bormar military councilor faní nevir fulic ókkole dóri loigiyé dé hálot loiyóna aij foijjonto hítararé eri nodé dé hálot loiyóna ferecanir sáte Arakan Times or modé Pauktaw bútottin ekzone report goijjé. Héndilla Arakan State 17 wán cóoror bútore 11 wán foijjonto Mog bagi dhái cóororé kobza gorí raikké dé héndilla zaga ókkolor modé Rohingya ókkol hána fina loi, biyaram loi, diarrhea de héndilla galamani biyaram ókkol loiyóna beca beci dazon foijjonto Rohingyar gura fuziyan ókkolor jan ókkol hári giyé dé héçe bútore Pauktaw de, Mrebung de, Buthidaung, Maungdaw de, Rathedaung, héndilla Sittwe, Aikkafe de oinno aró cóor ókkolor bútore asé dé híyanor fúañtiyóna diarrhea hoóde biyaram híbar zoriya bicí Rohingya ókkolor jan ókkol hári zar goiddé híyanor fúañtiyóna Rohingyalla buli Arakanor bútore zolti insaniyotor modot de dabai ocót foóñsaibálla buli dec bidecót asé dé Rohingyar insaniyotor hókor dhairé Arakan Times torfóttun aros goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re military councilor torfóttun bekanuni mabala ókkol di bon gorí raikké dé héndilla siyasi dhaidollóti Daw Aung San Suu Kyi re zolti eri di zaibolla buli Christian dórmor zimmadar Pope Francis de héndilla Italy de Vaticanor torfór hókumotor torfóttun aziya military re mozbutor sáte húciyari diyé dé híyanor fúañtiyóna héndilla Daw Aung San Suu Kyi r fuar torfóttu yó Europe Union de, Italy de, Vatican de Christian dórmor zimmadar loi mocora goijjé dé híbar modé mar ferecani hálotoré aros goijjé dé híyanor fúañtiyóna Daw Aung San Suu Kyi re zelottún eri didde óile mumikká Vatican hoóde zaga híyanor modé toitta tákibolla zaga gorí di zaibo buli yó Vaticanor hókumotor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna Daw Aung San Suu Kyi zelor bútore beca beci ferecanir mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyóna ar híba dimokrasir kanunoré saiyá dé héndilla uggwá zimmadar buli yó Christian dórmor zimmadar torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna héndilla Indonesia de, Timor de, Singapore modé sófor goijjé dé híbar modé Daw Aung San Suu Kyi r mabalaré hól gorí eri dibálla yó aros goijjé. Yián óiye dé VOA report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.